Kéné manungsa di alasé to. Wéh, apa bakatné yén beli bawang, jual bawang. Wéh, kuda lusuyan beletan anggota. Liu to. Cang malu lantang lanying. Né manuruk kanti itu. Boleh. Bener cenik kok kéto. Diapin cenik? Lagi benar. Ning karuan, ning las. Ning karuan. Sing karuan, sing. Sing. Wéh, dari kéné sing kéto main penarak ya. Apa sih? Apa sih? Iya, kan. Sing apa? Sing. Lagi main sana sih. Udah mau di mana? Mati, mati. Lu mati kan dua. Wéh. Terus mati, mati kan dua. Ulian penarak. Udah, ulian. Iya, Ratu. Iyalah. Sing dadi demit kéto. Hei, hei. Sing yang ulian. Sing. Kalakon, kalakon satu-satu. Nah, mamunyi sing bisa. Lapor ke polisi. Iya, lapor ke kloset. Apa dan kecamatan? Itu kloset. Polisi kecamatan apa dan kloset badannya? Polsek. Ai. Patuh. Polsek. Oh, polsek, oh, polsek. Polsek. Polsek, polsek, orang Jawa. Polsek. Hei, hei. Ayo, ayo, coba. Ayo. Lu pancing lawanan lamis. Né ulung kok kedung kade. Hei, sing duga sing penyuang ni. Adi itu, adi itu. Yén né juang kepuan, lap, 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 sing bebol ni. Wayak, wayak. Gaya, gaya, gaya. Ya. Sing dadi perawatan kita kan menunggu. Dadi gitu. Nang beli ninggalan bais ning kamar apa bisi? Wéh. Lek jo, lek jo sing kanti pokéto, Ci. Nonton langsung itu. Ngadeg tanah. Ané besik, putih, gading, lurus, ané besik. Besik. Ané bingsikan selem, kéngkén cara jaé macak-cak. Nah, ada di singo. Jangan lewat yén kéné, sing ada di ben bibit né nawa. Ada bibit né nawa. Kemejané ada nak teko Manganyar. Menara kebakar tembok. Kiwala kantrik tiangé. Itu kejang tiang kok alih-alih. Ada nak dulu, cek dulu. Baik, baik. Ya, ya. Saja mulu. Tersangka. Yuhu. Ada di sini. Yuhu. Nak temu adik dong, abang kantriknya. Tagih, cek mau. Tak semudah itu, Ferguson. Tapi, sira sané madué kantrik. Niki, niki adin tiang lah, ya. Dados jero ning adin. Kan tiang namanya apa? Tiang lah, tiang, tiang adin tiang lah. Aduh, iya, adin ngelat, sira niki. Sampun atur tiang ring jero niki. Wadah, tiang nak ajak menyamo, ajak dadua, sira kan jadi. Duaning kantrik luwih, sira jalan. Ada jam segitu. Sira ja sané madué, manungsa sané madué. Gitu ya. Aduh, Kang Kuala bakat gitu. Nyenjok kode gelang. Harus tuh lagi, Kang bakat kan sering gitu. Sing bangun, Kang. Lu kan cuma lagi. Men bani tiang bakal nagih. Ujang sing bani nagih gelang, he. Kéwala, tau nggak sih, lihat nih. Nah, mau apa, no? Ini. Gaskan deh. Wali yang kantrik tiang. Iya. Gimana cerita? Mata bertemu mata. Tenges ketemu tenges. Oh, ci, nyet jengkem to, inget nyet jengkem to. Bang Jumah, oh. Cang lah adil kal bagus kéné. Masa, tapi kéto beléné gedé saja tuh. Kenapa sih? Tapi wastu jero. Kebetulan titiang mriki wantah jagi ngungsi ring pasraman Gunung Kawi. Minab jeroning. Dados nikayan jeroning puniki. Kebetulan pacang ngungsi pasraman Gunung Kawi. Minab jeroning. Sedeng pasraman Gunung Kawi niki sampun Tiang mawasta I Ketut. Ketut. Yang Anjasmara. Ini bagusan adané kan jenengné. Yang Ketut Bondol. Ketut Bondol. Yang cocok adan Ketut Bondol. Ketut Bondol. Beli Wayan Guling Asmara di Putra Mahapraja di Ningrat Sepiring Gede Duduk Celolet. Gulik, beli, gulik. Gulik, ya. Bagus, ini bagus. Biasane nak, biasane sing ada piye niki di alas. Mandok. Yuk. Adan beliné, beli Madé Widi. Madé Widi. Jep beli jadi kejadian. Maka sujatiné, tiang né sing jani lén. Maka putran dané Lembu Suladri, tiang madan I Lembu Sumesar. I Lembu Sumesar. Ini satu. Nyén adané lo? Adan tiang, adan tiang Naraka. Nyén? Lo saru. Sore-sore song saruné saru mabesen lo saru. Lo né tolih adané, ada penting kan kenangé. Mari Kusumasari. Yén suba kita jalan. Beli dong pesan dagang. Di guru wénten. Di guru wénten ring pasraman. Yén beli meled pacang tahan di guru tiang. Ngiring simpan. Yén biasané sing kanti ya patakan basé ya ketetaman, suba sida teka jani ratu. Nang tolih suryané, benerné, bapa nak suba madan kal Surya Semana, dadi jeg tengai. Kéngkén, kéngkén, kéngkén. Sané wau, duaning ngiring ring tetamanan, sekar wantah. Ada tamiu kang sida sadu ajeng ngajak bapa kéto. Ratu né, adi pelokéné makeneh, tamiu kang nekén bapa, sing ajak namai ka sisi pondok Batak. Durung ajak nekén. Jero, jero anak lanang sareng ketiga, pang ten yén tiang cah jauh yén malaksana ngraos di arepan jero jajaran. Jero titiang matakon jani, uli dija kemantené? Nyén adan jeroné sareng ketiga? Tetujoné 80 tiban bapa ngajak-ajak. Pang sida bapa ketemu kén adin bapa Madé Kenti. Pang matemu bapa kén panak bapa né madan I Wak Madé Mudita. Jani lantas jeg suba madan matemu kéné, dija kadén rasa bagia kecek bapa dini. Nah, mangkin-mangkin nuwun. Risampune tiang mireng raos guruné sepisan. Guru maosang, Beli Madé punika takokan guru. Menapa sujatiné tiang salah pikir? Sampun apa titiang puniki kemulan. Yén titiang pianak, dadosné Bapa Madé Kenti sampun suka. Nah, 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 mai, mai, malu deh. Yo, dini di kubus. Lah, jani orin. Mula bapa né pelih, kanti buka kelih-kelih buka kéné, Madé nglawan adin Madé dini. Pawilangané nak kéné. Dugas bapa nu madan di memeling ngajak bapan Madéné aku. Dugas nu di Nah, disubané cening pada lekad kita berdua orang. Ditu lantas bapa ngelah niat kal nangun yasa kerti, kal yasang gumi, yasang kulawarga, mai ka gumi Gunung Kawi. Disuba keneh-kenehan bapa lantas. Yén bapa ngajak Madé pianak bapa mai marang bapak muani. Nidon rasa bin pidan sing ada, ngayin bapa ngalih yéh, ngalih bunga, nyakanang bapa dini. Ditu lantas bapa mragatang raos ajak bapan Madé, Madé Kenti. Pragat silurang bapa Madé lantas ngajak adin Madé. Abesik pang ada ngayin bapa mawak luh. Dadua Madé pang tekep ditu pang nglantur. Perti sentana tenehan memeling di linggih to. So pang ajeg. Dados titiang kekenang ring pauman pinaka penegak pinaka purusa sapunika. Negara Cina. Ya. Yén bapa ngajak I Madé lantas mai, putra muani dini kan kéweh kena bapa. Disubané tiang nika kénkén raos guru. Niki dadiné tiang maka sujatiné tusing tongkang. Tiang nika keponakan guru sapunika. Ning, diolas bapa ngidih, diolas, diolas bapa ngidih. Dadi sanget makeneh. Yadiastun bapa ngajak cening dini, rumasat bapa nolak muka dini. Kéto masih di belin ceningé ditu di memeling ngajak adin bapan ceningé. Nak sing lén besik, besik getih pemumung bapa ngajak bapan ceningé. Kéwanten disepetan tiang. Dong sampun, Raden, yén ampun tiang. Tresnan guru minangké tiang rumasat anggén Ica men genahang tiang. Sejawané dikiling paban tiang genahang tiang ledang. Mupa kira tiang. Wastu tiang sida bajang buka jani. Buka raos bapa mara, sing nyanang, sing